Urgente, una avioneta se estrelló sobre una vivienda en San Bartolo, al sur de Lima. El Ministerio del Interior informó que la Policía Nacional del Perú y los bomberos lograron rescatar al piloto y copiloto, quienes están en estado de pronóstico reservado. No se reportan más heridos. ¡Es un incendio! Concho, ven.